Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw I, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, lle mae'r Americanwr holl wybodus yma o'r Midwest yn cyflwyno yr Cymro triennus o anwybodus yma o ganol Sir Fôn i gyfoeth llenyddiaeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl apia podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae yna nifer rhyfeddol yna chi'n digwydd mwynhau gwylio ni, ac wrth gwrs da ni ar gael yn gyntaf trwy am. Yn gynta ar am. Na chdi. Felly, Jerry, fel arfer, da ni'n neidio fewn i gychwyn y rhaglen. Ond heddiw, o'n i eisiau oedi, achos mae'n rhywbeth pwysig wedi digwydd ers i ni siarad tro dwytha, sef, wyt ti wedi danfon dy drydedd cyfrol ar 10 i'r wasg. So, deitha ni beth ydy lyfr newydd di, cyn i ni neidio ymlaen. Ie, newydd fydd yr wasg. O, ti wedi cyhoeddi ambell i lyfr ers ydy gorffen ambell i beth, mae'n siŵr dweud. Newydd orffen llyfr ar gyfer gwasg y lolfa yn dilyn llenyddiaeth Gymraeg yn deillio o grŵp o filwyr Cymraeg i iaith yn Rhyfel Cartre America. Felly teitl y llyfr yw dros gyfiawnder y rhyddid, y Cambrian Guards, caethwasiaeth o'r Rhyfel Cartre America. So, wahanol iawn i beth ydy am drafod heddiw yn y bennod. O, ffantastig. So, felly, so mae fatha Band of Brothers Cymraeg o'r Rhyfel Cartre America. So, ella go'n i drafod hwnna mewn... Rhywbeth hir wahanol i drafod, hynny mewn hanner cant o benodau, mae'n siŵr, pan ydyn ni'n cyrraedd y bedwar yn gynnar o'r 15. Grych, wel, edrych ymlaen yn fawr at hwnna. Reit, tro dwytha oedden ni efo cychwyn ar Beirdd yr Chelwyr. Beirdd y Tywysogion. Sori, Beirdd y Tywysogion. Mae ddrwg iawn gan ei, dyna chdi fy llythriau cyntaf. Lle oedden ni'n trafod Meilyr Brydydd a cyfaill y pod Gruffydd ap Cynan, wrth gwrs. Ie. Ond dwi'n meddwl, gwir gyfaill y pod, dwi'n meddwl, o ran pwy ti di enwi'n gyfaill y pod o'r flaen, achos mae wedi codi nifer o weithiau, achos dwi'n hoff o sôn amdano fo, yw mab Gruffydd ap Cynan, Owain Gwynedd. Oce, wel, mae'r pod yma'n gallu cael sawl cyfaill. Beth bynnag? Anyway, lle da ni'n mynd heddiw, Jerry? Wel, at gyfaill y pod, mab Gruffydd ap Cynan, sef Owain Gwynedd. Achos, dwi'n meddwl, beth yw, o ran Beirdd y Tywysogion, da, y beirdd proffesiynol, beirdd oedd yn canu mawl i dywysogion annibynnol gwledydd Cymru, lle da, gan orffen gyda marwolaeth Llywelyn yn 1282. Mae'n gymaint, mae'n rhyw 10 neu dros 10 ar hugain o feirdd mae gwaith nhw wedi goroesi. Beirdd, dyn ni'n gwybod i henwau, mae'n rhai anhysbys da, ond dros 10 ar hugain o enwau ran Beirdd. Mae yna dros 130 o awdla mawl wedi goroesi. Mae yna lwyth, os da chi weld cyfres y gwaith wedi golygu gan y ganolfan, canolfan uwch hyfrydau Cymraeg a Cheltedd. Mae'n anferth, mae'n llynnu sioff gyfod da, mae'n drwchus da. So mae'n gymaint o waith, mae'n anodd dewis be i ganolbwyntio arno fo. Felly, nath ni ddechrau efo'r cynta o Beirdd y Tywysogion, Meilyr Brydydd, yn canu Gruffydd ap Cynan. Rwy'n meddwl am ganolbwyntio ar y cyfa ar ganu mawl a canu yn ymwneud ag Owain Gwynedd. Mab Gruffydd ap Cynan. Iffero Tywysog, iffero Brenin Gwynedd oedd o da. Ac hefyd yn ddiddorol ddigon, dwi eisiau crybwyll ambell fardd heddiw, ond na ni hefyd, un ohono yw Gwalchmai ap Meilyr, da. So ni'n sôn tro dwytha am Meilyr Brydydd, oedd yn canu i Gruffydd ap Cynan, a rwan, dyn ni am sôn am fab y bardd hwnnw, Gwalchmai ap Meilyr, yn canu i fab y Tywysog yna. So rwy'n linach deuluol o'r ochr y Tywysogion a'r Beirdd oedd yn canu dyn nhw i ryw radda. Ydy hynna'n awgrymu, dwi'n mynd ar gyfeilion yn syth bin, ond ydy hynna'n awgrymu bod na ryw bod yn fardd yn rhyw fath o ryw dradod, fath o bod rhaid tilyn ffarmwr. Yn aml yn union. A dyn ni'n gwybod am ganrifoedd oes Beirdd y Tywysogion neu'r gogynfeirdd ymlaen i Beirdd yr Uchelwyr. Dyn ni'n gweld yn aml iawn bod mab i fardd yn fardd, neu bod yna rhyw berthynas deulu. Nid bob tro, ond yn aml iawn. A mae hwnna, wrth gwrs, yn rhywbeth sydd ddim jyst yn Gymraeg. Ti'n meddwl am traddodiad y griw, yn gorllewin yr Affric, bod y syniad yma bod chdi'n cael dy enni i linach o feirdd. Gallai ofyn cwestiwn arall chdi cyn i chdi wneud ymlaen. Canu mawl. Dwi'n gwybod os ti'n bwriadu siarad. Beth ydy canu mawl? Canu mawl,
mi oedd y bardd yn canu mawl i'r brenin, i'r tywysog de, a fel gwaith proffesiynol, dyna oedd gwaith y bardd, de, ac mi oedd o'n yn rhestru campa rhinwedda yr arweinydd, oedd yn noddwr y bardd, ac oedd hynna yn cyflawni swyddogaeth gymdeithasol holl bwysig, achos mi oedd y bardd yn llythrennol felly yng nghyd-destun y gymdeithas honno yn creu ac yn cynnal enw da arweinydd cymdeithas, ac oedd pobl yn credu bod gan y gair llafar canu, llun gyhoeddus yn y llys, a pobl yn clywed, mi oedd gan y gair llafar a'r perfformiad yna, rym, pŵer go iawn i greu, ac pobl yn credu yn rym y bardd. Ochr arall y geiniog i fawl oedd dychan, a Beirdd yn gallu dychanu i gymryd enw da i ffwrdd, Dyna'n beth pwerus iawn. A da ni wedi siarad ynglyn â chydig ynglyn â'r ffordd oedd awdurdod yn cael ei greu. Awdurdod yn cael ei greu fel. Ond be o'n i eisiau mynd ar ei ôl oedd, ti dweud ochr arall y canu mawl ydi gwatwar ag ati. Ond oes na ddim peryg efo canu mawl bod o jyst yn troi'n formulaic ac yn snichlyd oes. Neu oedd na achos un o'r pethau sy'n haro efo diwylliant cyfoes Cymraeg ydy mae teyrnged dda mewn angladd wastad yn fwy na jyst camol. Mae teyrnged dda mewn angladd yn dod ar elfennau oedd y beirdd yma hefo'r gwarant i wneud unrhyw beth arall ag eithrio dweud Owain Gwynedd, ti'n goblin o foi da. Ia, mae'n weniaeth, a mae'r beirdd yn cael ei cyhyddo o weniaeth. Nes ymlaen, pan ni'n cyrraedd y cywyddwyr, beirdd yr uchelwyr, nes ymlaen, ar ddiwedd yr oesau canol, mae rhaid ni cyhyddo o weniaethu ac o ddeud celwyddau ac yn y blaen. Mae'n troi yn y strydebau, mae'n spin doctors o ddyn nhw, a spinio. Mae Gito Harry a Boris Johnson fath o beth, Ia, Dwi'n eisiau cymharu gwolch mae a Meilyr a Gito Harry, ond fatha, cymhariaeth lac ffwrdd ei hi anachronistaidd, fatha spin doctor yn cynnal enw da gwleidydd, trwy spinio de. Ond, a mae'n troi yn ystrydeb, mae'n troi yn rhywbeth sydd yn palu ystrydebau, ailgylchu ac yn y blaen, efo'r holl weniaeth. Ond dwi'n meddwl, yn oes Beirdd y Tywysogion, a dyn ni'n gweld hyn nes ymlaen hefyd yn yr oesau canol, neu drafod hynny'n cwbl o benodau. Ond mae'n rhyw deimlo bod yna wirionedd hefyd, achos mae'r bardd yn trafod pethau go iawn, mae'r bardd yn llafaru gwirionedd. Hynny, mae'n sôn am linachar Tywysog, mae'n ffaith, mi wyt ti'n fab i hwn ac yn wyr i hwnna, mae'n ffaith. A hefyd, mae'n enwi pethau go iawn, brwydra go iawn, campa go iawn. Yn aml iawn, mae'n gwelais, weles i hynna, o'n i yna. Weles i chdi yn curo lluoedd Steffan Brenin Lloegr, bethau go iawn, So mae'n deimlad bod y bardd, yn wedig yn oes Beirdd y Tywysogion, yn cadarnhau gwirionedd yr hyn y mae'r brenin neu'r tywysog ar arweinydd wedi wneud. Dyn ni'n troi, nes ymlaen, dyn ni'n gweld bod ni wedi gyrraedd y 15fed ganrif a'r 11fed ganrif o 15. Mae yna elfen hynny'n parhau, ond ni'n gweld Beirdd yn canmol noddwyr uchelwyr, am bethau cwbl afresymol, pethau sy'n nhw ddim wedi gallu gwneud, fel sy'n nhw'n arwyr o'r hen oes ac yn y blaen. Ond mae yna deimlad bod yna elfen, wrth gwrs bod yna spin, ond mae yna deimlad bod Beirdd yn oes, Beirdd y Tywysogion yn trafod gwirionedd. Mae nhw'n cadarnhau ger bron y llys, ger bron y bobl sy'n bwysig, sy'n cyfru pethau, maen nhw'n gwybod yn barod i raddau, ond neud am ond iaith gain bwerus, gofiadwy. Hynny sy'n bwysig. Na fo, dwi wedi llusgodd chdi ar y llwybr. Ond hefyd o'r pethau eraill, mae yna ambell i gerdd bwgwth, lle mae'r bardd os yn bwgwth yn dweud, wel, sdych chi ddim yn behafio'n well, hwyrach na i troi o'r mawl i'r dychad. Elfen bach o hynna. A mae yna deimlad hefyd bod y bardd yn gallu cynghori, A dyn ni'n gweld enghreifftiau gwych yna, nes ymlaen o'r oesau canol, dyn ni'n gweud, bardd yn cynnig cyngor, O, dyn ni'n gweud, wrth ni drafod Cad Gamlan, y brwydr fawr ola yn hanes, yn y stori Arthuraidd, a nes i neidio, dwi'n meddwl, i drafod cywydd, Tudoraled, o ddiwedd o 15fed ganrif ddechrau 19 yn rhoi cyngor i deulu o uchelwyr, yn ffrio ymysg i gilydd.
Ydy'r hogia, ydych chi'n chwalu cymdeithas, pidwch yn neud hyn. A bydd Lloegr yn elwas, dwi'n cofio. Cymru'n waith, hollol, Lloegr y well, ond llygru ni. So mae'r bardd yn gallu rhoi cyngor hefyd. Ond felly, yn o ran y gwaith, y canu mawl, dyn ni'n sôn ar y cyfa ar ran y mesur awdla. Os sôn am fydryddiaeth, dwi'n eisiau troi ormod ynghylch manylion fel la, ond mae yna ganu awdla a wedyn canu englynol hefyd. A weithiau, ydych chi'n gweld mesurau sy'n englunion yn rhan o awdla, ond yn fras o'r mesur, mae awdl, caniadau hir, mae'r gair awdl, dwi'n siŵr os nes i ddeud hyn o blaen, dwi'n cofio, dwi'n cofio os nes i ddeud tro bethau, ond mae awdl yn dod o'r un gair a odl. So mae'n ymwneud â phrifodol ar ddiwedd, weithiau yng nghanol y llinell, ond diwedd llinellau yn cysylltu un caniad, un darn hir o awdl. So, ffordd syml fel amdano fo, awdl, iawn, odl, mae'n y brifodol yn cysylltu pob dim. A wedyn mae'n y gwahanol ddiffiniadau, mae'n rhyw 8 o wahanol fesur ar awdl. Mae'n manylion, cyhydedd hir, cyhydedd nawban, toddau ac yn y blaen, ond awdl, odl ydi o. Mae'n awdla yn fras. Mae'n fwy cymlaeth, ond mae'n ddigon, dydi? Mae'n ddigon i fi yn bendant. Mae'n ddigon i chi. Na fo. Reit ta. So, dwi eisiau sôn am ganu mawl i Owain Gwynedd gan Gwalchmai a Meilyr a hefyd bardd arall Cynddelw Brydydd Mawr hefyd. Achos mae'r enw yn dda. Dyn ni wedi trafod o blaen, dwi'n meddwl. Do. Ond cyn sôn am y farddoniaeth ei hun, sôn bach am hanes Owain Gwynedd, i ni dda cofio pwydio. I enni o gwmpas dechrau'r ganrif, o gwmpas flwyddyn 1110, dim yn gwybod yn union, yn fras. Bu farw yn y flwyddyn 1170, reit? Ac oedd yn cael ei alw'n Brenin Gwynedd, sy'n wych, Brenin Gwynedd. A mae'n debyg, dwi'n mynd hanesydd, dwi'n darllen... Ti'n dablo? Dwi'n dablo, ond dwi'n rhaid gofyn i rhywun fel hanesydd Hugh Price, ond dwi'n meddwl mai Owain Gwynedd oedd y cynt i arddel y teitl Tywysog Cymru, deud y gwir. Wych, Brenin Gwynedd, Tywysog Cymru, mae'n deud rhywbeth am ei statws ei ddylanwad. So, mi oedd... A Tywysog wrth gwrs yn statws uwchlaw brenin, dyma un o'r pethau da ni'n anghofio ynglyn â hyn. Ond ta waith, dreit. Pan oedd ei dad, Griffithab cynnan yn fyw, mi oedd o'n bwysig iawn yn helpu ei dad i ymestyn gafal Gwynedd ar ei diroedd, a gafal Griffithab cynnan ar Wynedd a Gogledd Cymru, felly oedd yn bwysig iawn pan oedd ei dad dal yn fyw, fel right-hand man, i dad, a wedyn pan fi farw Griffithab cynnan yn 1137, mi ath Owain Gwynedd yn Brenin Gwynedd, a mae'r enw yn dweud y cyfa, Owain Gwynedd ydi o. Dim yn gyfrifiad fel Owain ap Griffith, Owain Gwynedd ydi o. A wedyn oedd o'n hynod llwyddiannus, yn dal i dir yn erbyn Brenin Lloegr, yn gyntaf Steffan, wedyn Henry yr Ail. So nath o golli un frwydr bwysig, ond nath o ennill bron pob un, ac yn rhyfeddol, hefyd nath o gipio tipyn o geredigion dros drodd, yn cwffio fo tywysogion Cymreig eraill, tipyn o ymrafawr rhwngtho fo Madog ap Myredydd o Bawys, ac mi oedd Madog yn briod a chwaer Owain, so ni'n gwybod pethau, a wedyn nhw'n dod at ei gilydd, ddiddorol ta bethau, ond felly oedd o ymestyn gafal Gwynedd ar diroedd yr de am gyfnod, ond ei brif beth oedd ymestyn i afal dros Ogledd Cymru, yn llwyddo'n erbyn y Normaniaid, Ranulf, Iarll Caer, Iarll Normanaidd Caer, bwerus iawn, yn ymestyn i afal ac yn erbyn, wrth gwrs, Brenin Lloegr, oedd tu ôl i Ranulf weithiau, a dros Ogledd ddwyrain Cymru. Tegingol, y tiroedd o gwmpas Sir Fflint heddiw Wythgrig, ond nid Sir Fflint wedig yna, Tegingol, Iaw, yr ardaloedd yna, ac yn hynod lwyddiannus fel brenin, ac efallai bod o'n anachronistaidd i ddeud moderneiddio, ond mae'n anachronistaidd, ond mewn ffordd mi nath o foderniddio rôl brenin Cymreig, neu rôl Tywysog Cymreig, trwy wneud o'n debygach i be oedd brenhinoedd, arweinwyr gorau Ewrop yn neud, lle bod yn hen arweinydd
llwythol mewn ffordd Geltaidd gyntefig yn neud o'n arweinydd feudal. Dyna beth dwi eisiau dweud, feudal Ewropeaidd. Moderniddio, i gael fel ei dir de. O weithiau efelychu beth y gelyn yn neud mwyn gwrtsefyll y gelyn yn well trwy gyfer llywodraeth neu cymdeithas fwy tebor. Bendant, yn hollol. Felly, bendant. O ran y diwygio gweinyddol, etc. I'r rhain eich chi sef o diddordeb mewn gwleidyddiaeth, mae hwn yn sobor yddorol. I orffen, cyn sôn am farddoniaeth, o gyda fel lot o blan, lot o feibion, gan fwy nag un ddynas, dwy wraig, ei wraig gyntaf gladys, fi farw, ac ei phlant hi Iorwerth drwy'n dwn, da? Drwy'n dwn? Wel, oedd o'n fwy dad yn y gwir, oedd o'n gall, ond drwy'n dwn, nam ar ei drwy'n. Na ti. Hwyrach taflon holl fel plentyn, neu rhywun nam ar ei drwy'n. Ac oedd yn golygu nad oedd yn gallu fod yn frenin, achos oedd nam ar ei wyneb. So, mae hynny'n bwysig nes ymlaen, achos ar ôl i Owain farw, mae'n golygu bod Iorwerth ddim yn gallu bod yn frenin, felly diw'n mynd cystadlu efo ei frodyr. Ond mi oedd o'n fwy da, Maelgwn, brawd arall, a wedyn ail wraig Owain Gwynedd Christina neu Christyn, ddiddorol, oedd hi'n gyneithio iddo fo, ac oedd Brenin Lloegr a'r archesgob yn Lloegr a'r pab ei hun wedi sgwennu ato fo, wedi bwgwth i esgymuno'r eglwys gan i fod yn briod a gyneithir. Ond oedd yn ôl cyfreithiau Cymru, oedd yn broblem. Ac oedd hi'n wraig dda ac yn fam dda, planta dda, so oedd aros yn driw iddi hi, ac nifer o blant ganddi hi, ond Dafydd o'r Chodri yn bwysig meibion Christyn ac Owain. A wedyn oedd gynno fo blant o ferched eraill hefyd gan gynnwys Hwal a Cynan. Hwal a Owain Gwynedd, mae'n rhoi bwysig. Oedd ei mam nhw yn Wyddelas, mae'n debyg de. Wedi sôn o blaen am hwnnw gymdeithas ddwyieithog yn ngogledd o'r llewn Cymru. Dwyieithog o ran bobl yn siarad Cymraeg a Gwyddeleg. Ond ei ddod nôl at hynna. Iawn, felly ychydig o'i hanes, gafodd ei pan nath o farw yn hen ddyn, yn hen frenin, yn hen dywysog llwyddiannus iawn, mis Tachwedd 1172, gafodd ei gladdu yn eglwys Gaduriol Bangor. Owain Gwynedd, dyna pwysig, mae'n ddyn pwysig iawn, a felly dim yn un sôn am a ganu mawl iddo fo. Reit ta. Ddiddorol hefyd, achos un peth eisiau pwysleisio, mae'n duedd i feddwl am un o Beirdd y Tywysogion fel bardd llys da. Ond doedd o ddim yn yr ystyr bod hynny, mae cyfreithiau Hwal a cyfreithiau Cymraeg canoloesol yn diffinio swyddogion y llys. Mae bardd teulu yna, ond yr pencerdd, yr un pwysig ddim. Mae pencerdd yn teithio o gwmpas ac yn canu fwyd ag un. So oedd eraill, gwalch mi ap Meilyr yn canu mawl i Owain Gwynedd, oedd o hefyd yn canu mawl i ddadog ap Myredydd o Bowys. Sef gelyn o Owain Gwynedd. A brawd yng nghyfraith o gelyn, sydd wedi gweld. Felly oedd o'n, achos oedd y bardd o'r statws yn gallu teithio da. Felly ni'n trafod o'n blaen, teithio gwmpas. So mae'n ddiddorol da, oedd o'n fel hynna. Wan ta, ond cyn trafod gwalch Mac Meilyr, ys o'n bach am Cynddelw Brydydd Mawr. Reit. Mae yna dair cerdd o fawl ganodd Cynddelw Brydydd Mawr i Owain Gwynedd sy'n perthyn i fath arbennig neu genre arbennig o ganu mawl, sef arwyrain. Arwyrain. Ie, arwyrain. Ac mae arwyrain yn golygu, mae'n gallu dweud canmol de. Dwi'n awyrain, dwi'n canmol de. Ond yn llythrennol mae'n golygu dyrchafu. So, ydych chi'n dyrchafu rhywun mewn mawl yn da? Mae'n gwneud synwyr, dydy? Ac hefyd, mae rhai ysgolheigion wedi awgrymu, wedi damcaniaethu, bod canu mawl o'r math yma, can awyrain lli, dyrchafu, yn perthyn i ryw ddefod benod o wrach pan oedd brenin neu dywysog yn esgyn yr orsedd. Ar ôl i'w dad farw wrach, pan chi'n dychmygu ryw ddefod, ryw seremoni yn coroni neu yn cadeirio'r pennaeth newydd, a bardd yn canu dyrchafu. Dwi'n ei ddyrchafu'r orsedd, i'w swydd newydd, i'w statws newydd. Ond mae'n bosib. Yn aml, maen nhw'n bach yn fyrrach na rai. Maen nhw'n teddu bod yn gerddi ar un math o awdl, ar un caniad lle da. So un peth, bwmp, yn lle, lot o wahanol fesurau wedi clytio ynghyd da.
Ond, beth sydd yn rhan Cynddelw Brydydd Mawr mae gennym fo dair cerdd ar wirren i Owain Gwynedd. Felly os oedd o'n can oedd yn cael ei chanu adeg dyrchafu'r orsedd neu be bynnag, adeg etyfeddu statws i dad o, mae'n anodd gwybod hwrach oedd yna fwy nag un ddefod yn ystod ei oes yn ail gadarnhau, neu bod nhw rhyw un ddefod hir. Os ydych chi'n meddwl am fatha gwasanaeth mewn eglwys, efo liturgy a gwahanol weddiau'n cael ei ganu, hwrach, pwy wir, mae yna dair cerdd a Oedd yn ddiddorol, achos oedd y brenin Carlo wedi cael i'w ddyrchafu goron Lloegr yn gymarol i weddar yn doedd, ac o'n i'n darllen rhywbeth ynglyn â'r seremoni yna'n dweud bod rhai o'r seremonia yn y gorffennol wedi bod yn mynd ymlaen am oriau lawer. So, pwy awyr, sut oedd hyn yn gweithio? Seremoniol. Ond na ni ddechrau, hein bryd ni gael at y farddoniaeth ei hun, gan ei ddyfyniad, mae'r iaith yn anodd, ond dwi wedi moderniddio'r orgraff, un o'r bach yn haws, ond dyma linella cynta, un o dair cerdd ar wirrain Cynddelw Brydydd Mawr i Owain Gwynedd. A mae'n dechrau efo'r ferf honno, a wirrain wedi rhedeg, arddwiriaf, hynny yw, rwyf yn ar wirren, wirif yn dyrchafu, so na egluro hynna chdi, ond gen i drio. Fel arfer, fel mae'r grandawyr a gwylwyr yn gwybod, fel arfer, dwi byth di gweld hein o'r blaen. Ddari Jerry oedd o'n drigarog o fi heddiw, ddari reid hwn i fi, ond yn anffodus, mae hwn mor anodd, so felly na i drio'n ngora. Arddwyr eiraf, hael, hwyl, gyfrgain yng nghad. Hwrdd fleiniaid, feiddiad, flaidd, cyfywrain. Na ni stopio fyna i ddechrau, reit? Okay. So chi'n gweld, jyst ar ran mesur, prifodol ein, dyna'r awdol, dyna'r odol yma. Toddaid yw'r mesur efo ddwy linell gyntaf, achos ni'n gweld cad yn toddi fewn i fleiniad, odol fewn o'r lle. A ti'n gwybod, so rwyf yn dyrchafu hael, dyn hael, dwi'n dyrchafu, dwi'n canmol, dwi'n dyrchafu dyn hael. Hwyl, mae hwyl yma'n golygu cyrch, hwrach, ymosodiad, gyfrgain gwych, so dwi'n dyrchafu dyn hael sydd yn wych i gyrch i ymosodiad yng nghad mewn brwydr wedyn hwrdd, ergyd Hwrdd. Bleiniad, fatha un sy'n ar y blaen mewn brwydr, so yn dweud, mae'r boi mae'n ymladd, a mae'n y rhes flaen yn y brwydr yn ymladd. Feiddiad, un sy'n beiddio, mae'n herio. Beiddgar, oce. A mae'n fel blaidd. Cymwriau'n fel blaidd yn codi, i ymladd. So mae o'n ymladdwr, ffyrnig, antyrus, dewr. Mae'n deud, olwch, mae o'n yn llythrenol o flaen y gad yn ymladd i hun. A wedyn mae'r llinell nesaf, dyn ni'n mynd i fesur arall, cyhydedd naw pan un allan o fesur ar awdol. O'n i'n mynd i ddeud hynna, Jerry, o'n i'n mynd i ddeud. Mae'n parhau, newch chi glwad, mae'n parhau ar brifodol ein. Ac mae'r llinell yma i gyd yn dechrau efo'r un gair. Yn ail. Yn ail. Yn gynta, mae'r llinell cyntaf mae'n ail yma'n golygu yn debyg i. Hynny yw, mae'n yn ddrych i, yn debyg i. So, sy'n cymryd rhyw cwbl un allan, na i stopio chdi wedyn. So, yn ail yn golygu yn debyg i neu yn ddrych i. Yn ail arwar mawr myn yd gyngain. So, yn ail arwar debyg i pleser neu hyfrydwch, mawr, so pleser mawr yn debyg i bleser mawr, mae'n man di hynny, so lle bynnag mae o, so mae'n debyg, mae'n bleser mawr lle bynnag mae o, hynny dyn ni yn y llys yn mwynhau. Fun guy. Ie, hefyd, mae'n wych yn ymladd, ond hefyd yn cael hwyl yn ei gwmnio. Mae o just yn ail awduriaeth, meddfaith, madiain. Ie, so madiain, mad da wedi enni yn ffodus, so mae dyn yma wedi enni dan seren, a wedyn yn ail awduriaeth, awdurdod, so mae'n ddrych, mae boi mae'n ddrych i awdurdod, da. A dach chi'n dyn ni mewn defod yn cadarnhau mae Owain Gwynedd yw Brenin Gwynedd, a sbiwch yna fo, mae'n ddrych i awdurdod ydy. A wedyn meddfaith, meddfaith, mae'n hael, mae'n rhoi medd i ni gyd, dyna'n wych dydy. Mae medd yn bwysig. Ydy, iawn. Yn ail awyddfalch, gwalch,
goradain. Ti dall? Goradain, adain. So, y gwalch, fatha hebog yn hefan. Goradain adiniog, de. So, yn debyg awyddfalch, mae'n awyddus ac yn falch, i walch yn hedfan yn de, fel ffordd de. A dwi'n licio'r linell nesaf yma. Yn ail awen ddofn o ddwfn gofiain. Ac ystyr cofiain yw cof de, mae'n debyg. So, ail, awen ddofn, yn frych i awen ddofn, sef yr hyn sy'n gyna i, y bardd yna, awen ddofn yn canu, a mi wyt ti'n frych i'r awen a dwi'n canu. Mae'n ffordd hyfryd o ran llenyddoldeb, o ran crefft y farddoniaeth, mae'n creu rhyw gysylltiad agos rhwng y brenin a'r bardd sy'n canu mawl iddo fo, a'r awen. Mae'r bardd yn rhoi ei hun mewn i'r stori, Yndi, fi sy'n canu. Ond dwi'n licio, yn ail awen ddofn o ddwfn gofnian. Mae'n wych. Yn ail arwraidd gŵr hyadain. So hyadain, adain adiniog cyflym, unwaith eto fel gwalch yn hedfan. Chwym, neu? Chwym, hwyrach, cyflym, arwraidd, hawddall hynna, da. Yn ail... A tro mae'n parhau efo, gyda llaw cymeriad, da chi'n gael o hyn, pan da chi'n dechrau pob llinell efo'r un gair, i gysylltu llinellan dynach, mewn ffordd, ailadrodd mewn ffordd sy'n rhan o'r strwythur, lle da. A wedyn mae yn ail yn golygu rhywbeth gwahanol yma, hwyrach mae'n golygu'n ail go iawn, cynta yn ail wan, mae'n drafod hynna. Yn ail, mae hwn yn air anodd iawn i'w ynganu, yn ail arwyre, ail arwyrain. Reit. Gan i'n syniad. So, i'r ail un i gael i ddyrchafu, arwyrain di'r genre, da. So, rwan mae'n dweud, fo yw'r ail un sy'n cael ei ddyrchafu. Ar ôl Gruffydd ap Cynan? Dwi'n meddwl, da. Dwi'n sbio ar y cyfreithiau, da. Cyfraith hwyl ha. Mae bardd teulu yn un o swyddogion y llys, dy'r pencer ddim. A pencer yn canu mawl gynta. Wedyn y bardd, y pencer, dyna pwy yw, ond mae'n deud yn y gyfraith, yn y cyfreithiau Cymraeg, mae'n deud, pan mae pencerdd yn dechrau canu yn y llys, mae'n canu yn gyntaf i ddiw, ac yn ail i'r arglwydd bia'r llys. Yn ail, so mae hynny'n yn adlywyrchu strwythura cymdeithas, a sut mae rôl y bardd yn cael ei ddiffinio yn y cyfreithiau da. Mae'n ei canu canolfal i ddiw, rwan, fel dyn ni gyd yn gwybod, chi yw'r ail un, sef yr un pwysica ar ôl diw. Felly, so mae hynny wych, dydi? Yr ail gerdd i'm rhwyf yn rhwydd i dfaen. Yn ail air moliant, moli Owain. Wych, dydi? Da, wych. Ymrhwyf, ne. Fel ti wedi sylwyd i hun, mae'r bardd yn gosod ei hun yn y stori, dydi? Mae hynny'n wych iawn. Ffantastig. Wedyn, sôn am gymeriad, y ffordd mae'n dechrau cyfres o linellau ar un ffordd, sy'n ailadrodd yn bwerus, dydi? Mae'n dechneg ieithyddol syml ond hyn o'r bwerus. A na i ddarllen cwbl o beth eraill efo cymeriad, hynny yw pob llinell yn dechrau'r un gair, yn wych iawn, tua diwedd y gerdd. Gwelais i trychnu 300 celain. So, gwelais i, da. Gwelais trychnu i trywanu 300 o gylanedd celain. Cyrff Meirw, da. Sôn am pobl cael ei lladd. Gwelais wedi cad ar ôl brwydr, colydd ar ddraen. Colyddion, perfeddion ar ddraen. Na chdi ddelw. Milw wedi cael ei diberfeddu. Wrach, da chi'n meddwl am syth ar ôl brwydr, mae yna foch gwyllt yn mynd â, cwn, ond brain yn mynd i fitr cyrff, a pobl wedi cael ei diberfeddu yn y frwydr, da. Cleddyfag a hwnna. A mae bardd yn gwelais i hynna, achos mae'n deud, y gwirionedd, mae'r bardd yn tystio, mae'r bardd Cynddelw yn honni i fod o wedi bod yna. Mae hwnna'n ddelwedd, gwelais wedi cad colydd ar ddraen. A wedyn mae'n dweud... Mae hwnna'n bwerus. A gwelais rhag twrf ad ddirain. So welis i o flaen terfysg, torf ddilain lle da. A wedyn gwelais barhau gweuwffyn, par gweuwffon. Gwelais barhau rhydd, felly gweuwffyn coch gan waed, rhag rhythyr Owain, o flaen
Rhythr Owain. Gwelais ar Saeson trychion triain. Gwelais ymosod ar Saeson clwyddedig trienus. A wych dydi? Ia, barddoniaeth rhyfal go iawn ydi hwn. Mae hwn yn graffig iawn. Yndi. A'r ffaith bod y bardd yn dweud gwelais. Dyn ni'n ôl gyda Aneurin yn y Gododdin a canu mawl Taliesin yn yr Hen Ogledd. Y bardd yn dweud gwelais. Fi eisiau yna, mae'n wirwelais yn llygad fy hun. Ar ôl y bardd fel gweledydd. Dyn ni wedi trafod hyn o blaen. Mae'n bwysig cofio hyn o ran y bardd Cymraeg. I ryw raddau, y bardd Celtaidd, os ydych chi'n bod bell yna, y bardd Cymraeg cynnar, bod y bardd yn, ar ran canfyddiad cymdeithas y bardd, yn weledydd mewn dwy ffordd. Mae'n gweld mewn ffordd lythrenol, mae'n mynd i'r frwydr, mae'n gweld, fel mae'n dweud gwelais yna, wedi cad ar gyled. Mae'n gweld a mae'n cofnodi ar gerdd yr hyn mae wedi weld. Ond hefyd mae'n weledydd mewn ffordd arall. Mae'n gweld pethau di pobl eraill ddim yn gallu gweld. Proffwydo ac yn blaen. Nawn ni cyffwrdd hynny eto mewn pennod arall. A wedyn, mae'n gymaint o bethau. A ddiwedd y gerdd yma gan Cynddelw Brydydd Mawr, mae'n galw Owain Gwynedd yn ddigael Prydain. Sy'n wych, dydi? A dyn ni'n unol yn oes yr hen Frytaniaid a'r Cymru yn berchen ar Ynys Brydain gyfa. Bach o'r ddeud yna. Ond eto mae'n golygu rhywbeth real yn hermau hunaniaeth Gymreig y cyfnod yn dach. Mae'n cofio, ni yw ddysgynyddion yr hen Frytaniaid, chdi yw bigael Prydain. A hefyd, yn mynd yn ôl at y rôl o ran sefydlu awdurdod ynddo. Dyma'r linach, dyma'r stori sydd yn sail i awdurdod. Ydy'n eich di ydy'r bigael Prydain. Bigael Prydain, hollol. Diddorol. A wedyn, mae'n gymaint i drafod yma da. Mynd yn ôl at Gwalchmai ap Meilyr, da. Mab Meilyr Brydydd ganodd i dad Owain Gwynedd, da. Mi ganodd o ar wyrain hefyd i Owain Gwynedd, da. A ni'n drafod, wedi rhoi blas ar y math yno gan i mawl, da. Mi eisiau sôn rhywbeth sy'n brech wahanol, da. Mi ganodd Gwalchmai ap Meilyr ddwy gerdd ar wyrain i Fadog ap Meredydd o Bawys hefyd y gysylltiedig i Owain Gwynedd ac yn y blaen. Mi ganodd o fawl i ddeibion Owain Gwynedd hefyd, da. Rhodri a Dafydd, da. So ni'n gweld hynna'n parhau, lle, yna'n canu mawl. Ond dwi eisiau sôn am rhywbeth bach wahanol, da, achos mae yna gerdd arall gan y bardd hwn, Gwalchmai a Meilyr sy'n groesi, sy'n hollol wahanol, da. Gorhoffedd, dyn ni'n galw math yma o gerdd. Gorhoffedd, ia? Hoffi, gorhoffedd, reit? Mae yna ddwy gerdd o'r math yma sydd wedi groesi yng nghorff gwaith Beirdd y Tywysogion. Un gan Meilyr ac un gan fardd arall. A'i gadw fel surprise i chdi. Mae'n fech, mae'n ddiddorol. A mae yna ddwy, ar y wych. Nid i fwynhau hyn. Mae'n wych. A mae dim ond gorhoffedd yn golygu brolio, ymffrostio. Hynny yw, bron os yw'r bardd yn orhoff ohono fe hun, da. Dwi'n sbio, dwi'n fwy gwych, a mae'n brolio ei hun, da. Ac mae'n diddorol iawn. A mae'n new o bosib y pethau mae'n ei hoffi, mae bardd yn rhestr y pethau mae'n hoffi ac yn y blaen. Ac bod y gerdd mae'n wahanol iawn i ganu mawl straight, da, yr un dyn ni wedi drafod, gan Cynddelw, lle. Eto mae Gwalchmai fyma yn enwi Owain Gwynedd yn y gerdd hefyd. Mae'n cyfeirio ato fo, ac os ydych ugain o weithiau, wrth i enw neu wrth rhyw ffordd yn dynodi statws. Felly, bod Gwalchmai ar y cyfan sy'n amdano fo ei hun, y pethau mae o'n hoffi ac yn brolio ei hun, mae Ifra foi, mae'n dda yn ymladd, mae'n dda yn canu, mae'n dda efo'r merched a bob dim. Eto, mae'n cyfeirio at y brenin lot o weithiau hefyd. Felly, dyn ni'n dychmygu bod y gerdd hon hefyd wedi chanu yn y llys. Ac bod yn berfformiad sy'n tynnu sot y bardd fwy, eto mae dal yn dweud, dwi'n canu'n hyd-destun dy rym di. Ond wrth gwrs, mae'r ffaith bod o'n gallu cyfeirio at y bardd ac yn nabod, cyfeirio at y brenin yn dangos yn rhan o'r broliad, da. So mae diddorol iawn. Ond ni'n clywed y llais personol, y fi fawr, da. Ac, na fo, dyna y flas o'r hoffedd Gwalchmai a Meilyr, da. Llachar fy nghleddyf, llich ei anwyd. Ynghad. So, llich yw llachar eto, da. So, llachar fy nghleddyf, da. Anwyd. Nid anwyd fatha peswr. Ystyr anwyd yma yw
hanfod natur. So llachar fy nghledd a llich llachar disglair i natur fy nghledd yng nghad. Mewn brydr lle. Llewichedig aur ar fy ysgwyd. So aur sydd yn disglair, de. Aur disglair ar fy nharian, de. Reit, ocê. So mae'n disgrifio i gleddyf a'i darian. Mae'n ymladd, mae'r bardd yma'n ymladd hefyd. Fel ddedodd Cynddelw gwelais mewn brydr, de. So mae'r bardd yn ymladd hefyd, de. Ie, ac wrth gwrs mae bod yn rhan o hyn yn rhoi statws Ydi. Lliaws am golwch nim gwelsant moed. Oce, reit. So mae'n dechrau brolio. Lliaws, llwyth o bobl, de. Lliaws o bobl. Golwch am cais. So mae yna lwyth o bobl sy'n heisio i, sy'n chwilio amdana i. Si erioed wedi gweld i. So dwi'n ffrafoi, mae pobl yn chwilio amdana fo. Mae'n canu rap, dyn ni. Yndi. Mae'n ni orianedd gwent gwyllt hym crybwythiaid. Rorianedd di merched fan hyn. Merched gwent gwyllt. Mae'n ystod gwyllt yw brwd neu nwydwyllt. So merched nwydwyllt gwent hwyrach neu... Im crybwyllai. So crybwyll, fel, mae'n glyf fatha, maen nhw eisiau fy nghrybwyll, maen nhw eisiau fy enwogi. So mae merched yn tyru o went i Wynedd i enwogi fo, de. Y barddwan, de, fo. Wrth gwrs, gwelais rhag Owain Engel yn addoed. Ystyr addoed yw angau. So gwelais, yn y frwydr, o flaen, Owain, Engel, Saeson, yn ei hangau. O reit. Gwelais o flaen Owain, Saeson wedi marw. Ac o dy rhybyll rhebydd yng nghrhaid. Rhybyll, mae'n debyg, mae'n holl o siwgr, mae'n rhaid i agrymu mae afon Ribble yn swydd ger Hyfryn yn Lancashire, lle de. Oedd y frwydr yna, lle. So, ochr yr afon yma, arglwydd, rhebydd, arglwydd mewn brwydr, de. A wedyn fy hoff linell, gwalchmai ymgelwyr, gelyn y Saeson. Mae'n rap. Ti'n gallu weld ar y bling o bob dim, de, ti'n fawr? Hollol. Lles gwledig môn, gwaint ymhlymnwyd. So brwydr yw plymnwyd, de. Gwaint ymosodau syr. Gwledig fel Maxen wledig. Brenin, de, neu arweinydd. Brenin môn. Mi oedd, mai Brenin Gwynedd oedd o, mi oedd Mon, bobl o Sir Fôn, o Mon yn rhan o Wynedd. Rhan bwysica, dwi'n meddwl, wedi ffeindio, Jerry. Aberffraw, llys Aberffraw, llys Brenin Gwynedd. Felly, lles Brenin Mon, Brenin... Nes i, oedd o brwydr. Nes i ymosod. Ac bodd llywy lliw eiri ar goed. So, boddhau, un hardd lliw eira, un hardd o liw eira ar goed, ar goed, lle de. Ac sôn am y ferch, de, lliw croen gwyn fel eira, de. Bodan sgyn o'n fan hyn, ei foddhau, Ond mae'n aml mae wedi ymosod mewn brwydr i wasanaethu Owain, lles y brenin, ond hefyd boddhau y ferch hardd yma, de. Pan fy aur rhag caer, cyforiau swaedd. So aur yw am brwydr, de, cad, rhag caer, de, mosod draw, yn Sir Gaer, de. A cyforiau sy'n wych, twall, ond cyforio, twalltais waed. Ond yn y bon, gwalchmai ymgelwyr, gelyn y Saeson. Wych, ti'n licio yna. Mae fel rap, mae fel rap cynnar yn dydyn. Ydy. Lle mae'r MC'n brolio pa mor gyflym ydi o'n rapio, a pa mae'r merched yn ei gael. A bod i ddillad o'n fwy smart na pawb. I Adidas air ar ei darian, cleddyf, llachar, ond hefyd wrth berfformio fo'r iaith wych mae i afal ar ei greff mor wych, wrth gwrs mae'n brolio i hun wrth berfformio, mae pawb yn clywed argymau, boi mae'n gallu canu, mae'n wych, mae'n rapiwr da, a wan sa, nes i ddweud bod yna ddwy gerdd o'r fath sydd wedi goroesi, mae'n o'r hoffedd arall, gan bardd arall o'r cyfnod, dyma'r surprise one. Nid bardd proffesiynol fel Gwalchmai ap Meilyr neu Cynddelw Brydydd Mawr, ond
Hywel ab Owain Gwynedd. Mab y brenin. Waw, diddorol. Mi oedd o'n fardd. Reit. Ac mae yna dipyn o gerddi gyda fo sy'n groesi. Rhan fwy yn gerddi serch. Reit. Hefyd sy'n sôn am natur, sy'n sôn am fyd natur, perthynas y bardd a natur a'i berthynas a merched hefyd. Felly. A rhywedd, mae'n bosib gweld gwaith Hywel ab Owain Gwynedd yn y 18th ganrif fel rhyw fath o ragflaenydd i ddafedd at gwilym nes ymlaen o ran canu serch a canu natur y glen. Ond mae yna orhoffedd gyda fo. Felly mi oedd Hywel ab Owain Gwynedd yn fab i un o gariadon Owain Gwynedd. Pyfog neu ffynod, mae'n wahanol fersiynau. Wyddeles, mae'n cael ein o ffynod wyddeles neu pyfog wyddeles. Fydd o'r oes yma nes ymlaen hwyrach. Ond o ran gorhoffedd Hywel ab Owain Gwynedd, ac eto, oedd o ddim yn gorfod canu, oedd o'n dywysog yn ei hawl ei hun, oedd o'n gwneud hyn fel mwynhad, oedd o'n enghraifft gynnar o fardd, lle dyn ni'n gwybod ei sicrwydd i fod o'n barddoni mwyn pleser, art for art's sake, de. Oedd o'n gorfod byw trwy ganu, de. Sy'n ddiddorol, dydi? Oedd o'n mwynhau celfyddyd mwyn mwynhau, de. Oedd o'n artist yn ei hanfod a isio bod, lly. Hynny'n ddiddorol, dydi? Felly mae yna ddwy ran yn y gerdd gorhoffedd Hywel ab Owain Gwynedd. Yn gynta mae'n brolio Gwynedd, mae'n canmol y gogledd Cymru. Ac mae'n disgrifio'r tirwedd ac yn y blaen. Sy'n o bosib yn wleidyddol hefyd, achos mae'n fab i Owain Gwynedd, a mae'n canmol gogledd Cymru, de. Ond mae pob un o'r ddau ganiad dechrau efo'r geiriau ton wen o'r ewyn. Mae ton ewynog, ynde. Mae'n sôn am tona'r môr yn cyffwr a thir gogledd Cymru. Mae'n hyfryd iawn. A wedyn mae'n symud o'r môr i'r tir, lle de. Delwedd hyfryd iawn. Mae'r iaith yn gryno iawn. Ond y dechrau, just time a bach, just cwbl i neilla i chdi o ddechrau'r ail ganiad, dwi'n meddwl, just rhyw bedair llinell i roi blas. Ton wen o'r ewyn, wychyr wrth drefydd, gyliw ag arien, awr yng nghynydd, caraf y morfa yn meirionydd, men yn bu fraich wen yn obenydd. So ton wen, ewynog, cyflym yn curo wrth drefydd, wrth tai, wrth anedda. A wedyn, yr un lliw arien barig, de. So mae ewyn y ton fel barig, de, ran lliw. Awr yn gynydd pan mae'n ymledu, lle, de. A wedyn caraf y morfa. Y tir yn y môr, y meirionydd, de. Wych, dydi. A wedyn, so ni'n mynd yn gryno iawn o fyd natur. Caraf y morfa yn meirionydd. Mae'n gelfydd iawn. Dyn ni'n mynd o fyd natur, dechrau fo'r môr, tonau'r môr, i'r tir, de. O'r môr i'r tir, wedyn rhan o'r tir, lle mae pobl yn byw, de. Morfa, de. Lle mae pobl yn anghoreillong. A wedyn i unigolyn penodol, de. Man, lle yn bu, lle fi eisi, lle bu i mi, fraich wen, unwaith fel lliw eira, y gwelch mai merch gyda chroen sy'n wyn iawn yn obenydd. So oedd yn gorwedd efo'r hogan a'i braich hi'n obenydd iddo fo ar lan y môr yn meirionydd, de. Mae hwnna'n arbennig, mae hwnna'n arbennig iawn. A wedyn gan neidio nôl y caniad cynta, mae yna dinc gweidlyd, mae'n brolio ei hun fel rhyfelwr, fel dyn ni'n gweld yn gorhoffedd Meilyr. Mae'n linell caraf, mae'n lot o linellau fel cymeriad, dechrau'r un gair caraf, fel caraf y morfa meirionydd, caraf i, gorhoffedd, dyma pethau dwi'n hoff ohonyn nhw, de. Mae'n caraf, tra, chas, Lloegr, so pethau sy'n gas iawn gan Loegr, de, ni y Cymru, de. Lleidyr, tir agored y gogledd. Caraf, trachas, Lloegr, lleidyr gogledd heddiw. A mae, fel dyn ni yn eiliad y canfyddiad, mae Hywel ab Owain Gwynedd yna yn meirionydd yn ddwrna braf. A mae'n heddiw, dwi'n caru'r wlad yma, de. Heddiw mae'n dweud. Mae yna yn mwynhau, mae'n weld, de. Ac hefyd, wrth gwrs, mae'r wlad mae'n gas gan Loegr, achos dyn ni'n curo nhw mewn brwythred rwbs, de. A mae'n ailad o'r caraf, manylu'r wlad caraf i theulu, a'i thew anedd, trefi mawr neis, a pobl sy'n byw yma, caraf i morfa a'i mynyddoedd.
tir isol, morfa ymlaen môr, a mynyddoedd. A'i chair ger ei choed, a'i chai diredd, holl beth o'r gogledd Cymru, a'i gwylaen gwylanod, gwynion, a'i gwymp wragedd, a'i gwragedd gwych, y merched tirwedd, y bobl, y merched, caraf i milwyr, hi, y wad, lle, caraf i milwyr, a'i meirch hywedd, i meirch ceffila, rhyfal, cyflym, lle, a'i choed, a'i chedr, a'i chyfanedd, llefydd cedr, a'i coed, a'r cyfanedd, lle mae pobl yn byw, caraf i meisydd, a'i man feillion, blodau bach feillion, a naw, mae'n cyfeirio ar ofydd hefyd, da. Ofydd, y bardd Lladin, o'r hen Rhufain, a bydd ofydd yn Gymraeg, wedi cyfansoddi cerddi Lladin am serch, da. So ni'n gweld rhyw draddodiad dysgedig, wrach bod mi o'na lawysgrifau yn cynnwys gwaith ofydd mewn Lladin, yng Nghymru, ond hefyd hwyrach bod ofydd wedi treiddio rhyw ddwyallan poblogaidd ar ran enw sy'n golygu bar sy'n canu am serch hefyd. Mae'n ddiddorol, mae'n rhyngwladol, mae'n Gymreig iawn, mae'n canmol Gwynedd gymaint, gogledd Cymru. Ond eto, mae'n ddiwylliant o ran canu serch Ewropeaidd hirhoedlog hefyd, ar wedd Gymreig unigryw de. So mae hynna yn hyfryd iawn. A wedyn, yn ail hanner y gerdd, mae'n enwi nifer o ferched penodol de. Unwaith eto, rhaglenni Dafydd ap Gwilym ychydig bach yma de. Enwau gwych, Gwenllian, Gwladys, enw Gwraeg gynta i dad, oedd wedi hen farw. Gwerfyl, Nest, Perweir, Enerys, sef Nerys, ond Enerys yr enw de, Hawys de, enwau Cymraeg gwych, a mae'n brolio tu'r diwedd mewn cyfres o linellau. Yn cael yn dechrau, mae'n cyfri bod cefais ddyn, so cefais un ferch, a wedyn llinell nesaf cefais ddwy, wedyn cefais dair, mae'n cyfri dechrau bob linell, a mae'n gorffen... Ti'n gyfarwydd â Craig David? Wel, a wedyn mae'n dweud wedyn cefais i chwech heb odech pechawd, cefais chwech o fenywod, y ferched, heb osgoi pechod. Oedd o'n mynd i osgoi, so mae cael yn golygu rhywbeth rhwyl iawn, de. Oedd o'n mynd i osgoi pechod wrth gael y merched yma, mae'n brolio hynna. A wedyn cefais saith, de, so mae'n cyfri at saith. De. Ond mae'n nifer o gerddi gyda fo, cerddi serch, odla yn moli merched, yn disgrifio math o ferch, mae'n hoffi, canu serch bwerus iawn. Mae yna ddwy gerdd sy'n cael ei priodoli iddo fo yn dathlu buddugoliaeth Gwynedd, dwy gerdd fer, mae ysgolheigion yn amar awduraeth, ond dwi'n gwybod, gallu bod, ni'n gweld bod ni'n sôn am Ogledd Cymru fel trach a Sloegr, de, ac felly dwi'n gwybod, ond mae'n rhan fwy o'r cerddi sydd wedi goroesi gyda fo yn gan ei serch. Wan ta, bardd serch gwych, Hywel ab Owain Gwynedd. Pan fi farw Owain Gwynedd yn 1170, dyma ymrafa rhwng i Feibion. Ac mi oedd y frwydr ym Mhentraeth, Ynys Môn, a nath hanner brodyr Hywel Rhodri a Dafydd i laddo mewn brwydr, de. Yn ofnadwy dwi. Y bardd serch gwych yn cael ei ladd gan ei frwydr ei hun. Dyna ti'n gorffan y bennod hon ar dipyn o downer. Ond chwedl am Madog, sy'n ddim hanes go iawn, stori am Madog, bod gan Owain Gwynedd fab arall Madog, oedd wedi laru ar yr holl ymladd rhwng ei frwydr, nath o hwylio dros y môr a darganfod mewn dyfynodau America ac yn y blaen. Mae yna gerdd wych gan T. Gwyn Jones yn yr 19th ganrif am Madog yn y blaen. Ond mae hynny'n chwedl sy'n deillio o'r co hanesyddol bod yna cwffio rhwng Meibion Owain Gwynedd a'r adeg ei farwolaeth. A mae'n drist achos Owain Gwynedd wedi bod mor wych fel Brenin Gwynedd. Ac mae'n marw a mae Feibion yn cwffio mes i gilydd. Ond, dwi'n mynd i gorffen eto, achos mae hanes llenyddol yma hefyd. Reit? So, mi oedd mam Hywel ab Owain Gwynedd yn Wyddeles, mae'n debyg, reit? Hefyd, dyn ni'n trafod meithis, oedd Meibion Tywysogion Brenhinoedd yn cael ei roi ar faith efo teulu pwysig arall. A Hywel wedi cael ei ddeithi gan rhywun o'r enw Cedifor Wyddal. So, tad maith
Hywel yng Ngogledd Cymru, de? Yn Wyddal, neu o dras Wyddelig. Ac mi oedd gyda fo 8 o frodyr maith, de? Yn Gymru Gwyddelig, de? Yn siarad Cymraeg a Gwyddelig fel rhai gen I, de? Oedd un Ithael yna, un wedi cael ei ladd yn barod yn ymladd dros Owain Gwynedd, gynt, a wedyn oedd y 7 o feibion Cedifôr Wyddol, 7 o frodyr maith, Hywel, ac yn y frwydr honno ym Mhentraeth ar Ynys Môn, mi oedd brodyr maith Hywel, efo fo, ar ei ochr o'n ymladd yn efo i frodyr go iawn, Rhodri a Dafydd, de. Ac... Da ni angen Game of Thrones Cymraeg dyda'r mor ffantastig. Ond, mi laddwyd 4 o'r 7 brawd efo fo, wrth ei ochr o da, na 3 dianc, gan gynnwys un o'r enw Perydd ap Cedifôr Wyddal, ac oedd o'n fardd hefyd. A mi ganodd fawrnad i Owain Gwynedd, ond oedd o hefyd sgwennu mawrnad ar ffurf englynion, felly hwrach yn argymu mesur bach yn ei sraddol, nid awdol fawrnad fawr fel sy'n ni'n disgwyl, ond mawrnad bach ar ffurf cyfres englynion yw brodyr ei hun. Y 4 gafodd ei lladd yn trio amddiffyn Hywel yn y frwydr yr erbyn Dafydd yr Rhodri yn Mhentraeth. A mae jyst... Oes gen i ddyfynu? Oes, un englyn i chdi fan'na, da. Reit. Mae hwn yn ddigalan iawn. O'n i licio Hywel, Tra fuam yn 7. So tra fiom ni. Yn 7. Trisaith ni'n beiddiau. Ni'n ciliau cyn ein llaeth. Nid oes y sywaith o'r 7 na mynd 3 trin ddiolaeth. So tra biom ni yn 7 o frodyr yn ymladd, 3 ni'n beiddiau. Doedd teir gwaith 3 ddim yn beiddio. Ddim yn gallu beiddio, herio ni da. Ni'n ciliau cyn ein llaeth. Felly, ni allan yn gorfodi i gilio cyn ein marwolaeth. A dyna ddigwydd oedd nhw sefyll hyd farwolaeth, 4 ohonyn nhw, da. A nid oes y sywaith o'r 7, nid oes... Na mynd 3 trin ddiolaeth. 3 yw brwydr, so 3 ar ôl sy'n gallu... sydd ddim yn gallu osgoi brwydr. 3 ar ôl i ymladd o hyd mewn ffordd, da. So mae hynna'n... A wedyn mae'n deud... Mae'n englyn arall yn y gyfres, mae'n disgrifio'r frwydr, mae'n deud yn y pant uwch, sef y pant uwch pentraeth, y pant uwch pentraeth, yn rhyw bant bach uwch pentraeth. Oedd brwydr fach, dwi'n sôn am byddynnoedd. Ges i fy magu yn y plwy nesaf, Jerry. A dyna lle lladdwyd Hywel a 4 o'i frwydr maith, da. A mae'n deud ar ddiwedd yr englyn hwnnw, biant bryw, sôn mi frwydr o, biant bryw, da. Clwyfetlu, bryw ger i brawd faith, da, Hywel, da, ar hygol dydi. A mae'n disgrifio cynllwyn Dafydd yr Rhodri yn erbyn Hywel fel brad, hynny yw bradwr, brad anghristiawn, brad anghristnogol yn erbyn Brython. Ofnadwy bod chi wedi bradychu mewn ffordd anghristnogol Brython, un ohono ni, yr hyn Brythoniaeth, ac yn y cwpl ola, yn yr englyn ola, mae'n cyfeirio at y dyn y bu farw i frodyr yn ceisio amddiffyn Hywel gan awgrymu mae Dafydd ei hun y ladd. Oedd bosib todd o un, y brwydr fychan, dwi'n meddwl faint, mae'n rhyw 20, 20, 100 o bobl ochr ella, dwi'n tybio nid beth o bynodd o filoedd e. Ac mi oedd y bardd yma yn weld hyn, a mae'n awgrymu bod Dafydd laddodd Hywel efo ei weiwffon, a gweiwffon, gwaed Dafydd enwir, gwaed Dafydd Twyllodrus, anghyfiawn, de. Gwan, gwanu, trawanu, gwalch rhyfal Hywel hir, de. So mae'n melltithio Dafydd am ladd i frawd ar y diwedd, de. Reit, so mae'n... Ti dan deimlad wan, dwi? Wedi dod i'n hoff o Hywel a wedi gweld o'n cael ei ladd ym Mhentraeth o flaen dy lygaid, de. Dwi wedi... Mae'r farddoniaeth yma wedi bod yn drawiadol iawn, dydi. Cyfuniad o'r stwff graffig rhyfel na, sydd yn ddelweddau, cofiadwy iawn, a wedyn jyst yr hwyl, yr gorhoffau, gwalch mae ymgelwyr, gelyn y Saeson, a wedyn y stwff hyfryd iawn. Hwyl y far mor hyfryd. Ond mae'n dangos mor
gyfoethog Yndi. yw'r ymwneud rhwng y farddoniaeth a'r hanes de. Beirdd yn canu mawl i'r teulu, un o'r teulu Hwyl yn fardd un, a Hwyl yn cael ei ladd gan ei frodyr, a bardd arall yn canu mawr nad iddo fo, a mae'n ffrych i gymdeithas yn gweld pwysigrwydd y brawd maith. Dyna be ni'n mynd i ddweud hefyd, just o ran yn yr cyd-destun yma, gan nad oes na lawer o ddeunydd wedi goroesi o'r cyfnod yma. Ti'n cael rhyw deimlad o'r diwylliant Tywysogion Cymru. A'r math o gymeriadiadau o'r rhan ohono fo, o'r pethau o ddiddordeb i bobl. Mae'n elfennau cyfoes ofnadwy yn ymwneud oes. Oes. O ran yn diwylliant ni. Ac o ran hanes milwrol, mae'n ffordd ora o ddychmygu pa fath o frwydro oedd. Rhaid weithio, mae'n ddynolion fel yna. Mae'n wych iawn. Wel, Jerry, oedd hwnna wedi bod yn dipyn o, dwi'n meddwl bod fi'n gorfod mynd i orodd lawr yn stafell dywyll ar ôl y bennod hon, ond diolch o galon i ti, oedd hwnna'n sobor o ddiddorol, ac beth sy'n ddiddorol ydi mor heriol ydy'r peth o'r iaith yma, unwaith wyt ti'n yn tywys ni drwyddo fo, mae o wir yn ddiddorol iawn. Felly, dyna ddiwedd y bennod. Fyddwn ni nôl yn fuan efo gobeithio llai o waed tro nesaf, ond dwi ddim yn hyderus. Cofiwch bod modd chi danysgrifio i'r pod drwy'r holl apiau podlediadau. Da chi'n gallu gweld ni ar YouTube. Da ni ar gael gynta trwy am. Da ni wir yn gwerthfawrogi os da chi'n rhannu'r wybodaeth am fodolaeth y pod efo unrhyw un all fod efo diddordeb yna fo. Felly tan tro nesaf gan y ddau o'na ni a Richard Martin yn y gongol. Diolch yn fawr i chi. Hwyl.